Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yíanti Ruáingar uggúa filim. Hákikotor mazé ibá Jiddar mazé, Kurnicor mazé, sinema mazé daháibo. 10 tarikká de 11 tarikká. 10 tarikká daháibo de házinna 6 bazé lóti 8 bazé fán. 11 tarikká dinor 2 bazé. Toi tikot loó foribó. Tikot óilde ekkán tazkira ariya, ekkán 45 tiañ foribó. Toi ibá honó filim no báiyain. Hás gorí Saudi Arobot asó de báiyain ókkol, ibá honó filim no. Ibá añára Ruáinga koumor istori diya. Ruáinga koumor kaháni. Ruáinga koumor kengiri zulum háiye de, Ruáinga koumor hálot hondila tú hondila óiye de, Ruáinga koum hondila gorí zulum háiyore Bangladecót foóñiccé de, kengori Mog Bormaye zulum ókkol goijjé de Ruáinga koumor hákikot ókkolore duniyar muúntu Ruáinga koume zulum háiye de yíanore tulí dóijje de endila ekkán, hé torika loiyóre filim banaiyé dé. Ere honó hínor mazé honó nas gan óibo de no. Iín hákikotor mazé zedún Ruáinga ókkol asé, beggúnottú ehón duniya boóut zagar mazé dahá felaiyé filim ibá. Japanor mazé daháiye, endila Italiyar mazé daháiye, endila Australiyat daháiye, endila aró bibinno zagar mazé daháiye. Toi beca beci nam ókkol faiyé. Toi duniyar mazé Ruáinga koum hoóde ine hondila gorí mozlum koum ibáye hondila zulum háiye de, kengiri zulum háiye de yían duniyaye zani faijje. Toi ibár istori leká óiye de zibá añárar bái maistor Sejauddin, zibá Australiyar mazé táke ibá diya. Toi híbe boóut zagar mazé wad ókkol faiyé, boóut zagar mazé hádiya wagaira faiyé, ibár kaháni íbaye leikké. Toi director óiye de banoiyari, filim banoiya zibá asé íba óiye de Japanottú. Toi ar kissú endila reporter ókkol giya ókkol Italiyattú, bibinno zagattú loiyé. Toi Ruáinga koumor istori ókkol iín tulí dóijje. Beca beci cúkuriya zedúne íbar mazé taawun goijjé. Yíanor zoriya Ruáinga koumor hál haliyótore, Ruáinga koumor zulum ókkolore duniyar muúntu filimor dilla gorí duniyaye zani faribó, duniyai ókkole Ruáinga koumor hálotore buzí faribó. Toi ehón Saudi Arobor mazé íba sinemar mazé daháibo, sinema ere Saudi Arobot age no accíl. Toi endila ehón sinema ere Saudi Arobor mazé Jidda, Riyad wagaira wagaira boóut zagar mazé kúille. Toi Jidda Kurnicor mazé sinemar mazé íba daháibo. Toi añára faille zedún Ruáinga koum ókkol así, faille zaiyóre yíanor mazé sát dónnan beca beci zoruri. Sát dónor mazé Ruáinga koumor faida óibo, luksani no óibo. Toi yíanor mazé zedún báiyain ókkol zaibolla sór, báiyain zai faródde óile behétor óibo. Aró báiyainne kilip gín fúniyóre ere kengiri loibo de endila goríyore bidiyo ókkol lamai diyé báiyainne. Endila toskira kengiri loibo de. Toi héndila YouTube ot channel banaiyóre báiyainne dahái diyé de asé. Endila bidiyo loi banaiyóre dahái diyé de asé. Toi boóut báiyainne buzái diyé asé. Toi faille báiyain iín kaháni hísafe, Ruáingar kaháni hísafe duniyar muúntu tulí dóijje. Oinno oinno koume saáiyoré beca beci ferecani ókkol zahér goijjé. Oinno oinno koume saáiyoré beca beci yíanoré taid goijjé, Ruáinga koumor hálotoré buzí faijjé. Toi aijja Ruáinga koumor kaháni óiyore añára Ruáinga ói baade zodi añára zodi yíanor mazé sáat nodidde óile báiyain añára hondila Ruáinga. Hétolla hás gorí aros gorír, zedún Saudi Arabor mazé asó báiyain, yíanor mazé zaiyóre, ere Bas báiyaine guruf bátor mazé hoódde fúnira, Sejauddin báiye filim banaiyé, tiañ hamaibólla hoór. Tói tiañ hamadde hére íbar loi de honó bazá nái, sinema hól óiye de Saudi Arabor. Sinema mazé tiañ gólibó de ín Saudi Arabor sinema zeén tará kúille hítararé gólibó de, ere Sejauddin loi hín loi ki bazá asé? Etaliyat daháiye, Etaliyar sinema hól ókkole faibó. Istoraliyat daháiye, Istoraliyar sinema hól ókkole faibó. Endilla Japanot daháiye, Japanor sinema hól ókkole faibó. Ar hér bútore ítararé dawot diyé kiyá, hítara banaiye hísabe, istori leikké hísabe, zeén niki oinno oinno decór mazé filim ókkol bana. Bana de hítara ward ókkol dibolla, zeén tará banaiye hítara filim zodi íba borabor ódde óile, cúndor ódde óile, kaháni borabor ódde óile, endilla filimor ward ókkol de, hádiya ókkol de, zeén tará banaiye, zeén tará leikké, zeén tará bidiyo goijjé hítararé. Tói yá yó endilla hítara endilla faile faibo duwa. Aijja honó onará añára tiañ di di hín honó hítararé zaibo de no, kiyólla ere bout báiyaine hoór de fúnir, hoóde ar honó ham nái de hoóde, tiañ hamaibólla hoóde, yá hoóde filim banaiyóre tiañ hamar en hoódde fúnir. Hétolla báiyain onará ze báiyaine endilla hoór, onará golotot asó, onará suc zibá báfor, íba bicí búlot asó, golotot asó. Iín loi sinema daháibo de tiañ, 45 tiañ, tikut loó foribó de hín loi, ítarar loi honó bazá nái. Toi Mastor Sejauddin báiyo Saudi Arobot aiyór hoódde fúna zar, óde filim íba zedin solaibó hédin híbayó héçe zaibó. Bout báiyainottú bái híbar loi dol óibolla arzu táibo. Toi héçe zoódde óile dolaiyó ói faribá. Toi kissú hál haliyotoré aró kissú buzí faribá. Kaháni íba hondilla horé horé daháiye de no dahá de kiyólla ítarattú becók zana asé. Hétolla báiyain ókkol, murubbi ókkol, zedún báiyaine golot fehemir mazé asó, ítara tiañ hamaibólla goijjé de tiañ hamar de en hoódde báiyain ókkol asó, onará búlot asó, tiañ loiyóre iín loi honó bazá nái, iín sinemar keriya uwá. Ze honó decór mazé sinema asé, sinema hól ókkol asé, héçe filim ókkol dahá, noiya noiya filim bana, endilla endilla dahá, toi héçe góilto uggúa toskira loó fore, toi toskira loó fore de híbar mazé tiañ ziín asé iín sinema hól ókkole faduwa. Toi híbar mazé zeén tará banaiyé, zeén tará giya goijjé, ítara honó fade noó. Hítararé ward ókkol, hádiya ókkol dile iín ítara faduwa. Hétolla hoódde báiyain ókkol, onará ziíne héndilla báfor, onará yían búl báfor. Kiyólla bout gurúfor mazé héndilla hoódde asé, bout gurúfor mazé etek goródde asé, Ruáingar faida ki óibo de en hoódde asé. Ruáingar faida ki óibo en hoilé, Ruáingar becá becí faida asé. Añárar bái Háfez Ataullah sáb, añárar amir sábe Arkanor zominor mazé Mog Bormar loi mukabela goríyoré, Ruáinga koum uggúa kunor mazé zulumor mazé fori accíl de duniyaiye no zane. Añárar bái Abu Ammar Jununiye Arkanor zominor mazé zaiyóre mukabela gorónor zoriya fura duniya agagura Ruáinga koumor re siní faijjé, Ruáinga koum uggúa endilla zulumot asé de yían zani faijjé. Toi Ruáinga koume ki saádde yíano zani faijjé. Ruáinga koumoré hók no dedde yíano zani faijjé. Ruáinga koume kiyólla mukabela gorédde, yíano duniyai zani faijjé. Toi yíayo báiyain filim ibár mazé hodún ódode héndilla hodún istoriya, héndilla hodún kaháni. Ruáinga koume zulum hondilla gorí háiye de, Ruáinga koume ki saádde, Ruáinga koume ki tuadde, Ruáinga koumoré kiyólla zulum gorédde, hondilla gorí zulum háiye de, hondilla gorí tokolif faiyé de. Héndilla hodún kaháni. Ere honó nas ganor filim héndilla noó iín. Toi iín hodún Ruáingar kaháni. Étolla hoóidde báiyain ókkol, murubbi ókkol, ze honó báiyainne sai faribá, maa boinainne, baf báiyainne beggúne, héndilla añára faille, báiyain yór mazé, córik onor mazé becá becí ekkán tait óibo. Toi Ruáinga koume ze honókka hamor mazé saát de yían ekkán sabut óibo. Yar age héndilla honókkan héndilla Ruáingar kaháni giyó Héndilla honó ekkán sinema, héndillar mazé honó zagar mazé héndilla uiththé dé daháiye dé naibo. Hétolla yián ze mane foóila bar héndilla sinemar mazé Ruáingar kaháni giya tuli dóijje. Toi yián añáráttu soónnan, yiánor mazé taid donnán zoruri. Yar baade báiyain faille zaiyóre yiánor mazé sát diba buli acá gorír. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.